Azul fell-awen. Ṣaḥa lɛid-nkent. Tagi, c'est au début, ṣaḥa lɛid-nkent. Joyeux fête de la femme pour les izerfan n tmeṭṭut. Après, pour le tour-agi, ad neḥwiǧ win ad d-yalin ar dagi sur scène. Un adulte beaucoup plus. Un adulte beaucoup plus pour que le tour va fonctionner. Un adulte, arrac imecṭaḥ, parce que ur fhimen ara le tour-agi. Ad nesker. Alit. Azul fell-am. Ça va, tettiliḍ? Alhamdulillah. Donc, ɛeddi-d ar dagi. Côté dagi. Bonne fête de la femme. Voilà. Donc, sɛiɣ dagi un carnet. Le carnet-agi, marqueɣ deg-s différentes boissons. Lḥaǧa i nezmer ad nsew. Par exemple, le jus, café, le thé, Fanta, cappuccino, la tisane, cocktail, différentes boissons. Tura ad txedmeḍ akka i ufus-im, xdem akka i ufus-im. Ad txedmeḍ akka i les feuilles-agi, stop anda tebɣiḍ. Mais à condition, nekkini comme deuxième magicien, ad sɛiɣ ad d-afeɣ la boisson ara textireḍ dinna, ad sɛiɣ ad d-teɣli daxel-agi. On espère. En fait, c'est une prédiction i ṭṭfeɣ. Donc, ad txedmeḍ akka i les feuilles, stop n numéro. Stop. Arǧu, stop. Stop anda tebɣiḍ. Stop. Stop. Dagi, ad nernu ciṭuḥ. Dagi, ad nernu ciṭuḥ. Ad nernu ciṭuḥ. Stop. Dagi, donc, cfu-yas i la boisson yellan dagi. Akka, tecfiḍ-as? Cfut-as argel-nni, bla ma walaɣ. C'est bon, la boisson-agi yellan dagi. C'est bon, cfiɣ-as bien. Mémoriser-as bien les mots. Donc, tura comme Zizou yesɛa la prédiction dihin, on va essayer ad naf la prédiction i textareḍ kemmini ad teṭṭerḍeq dihin. Akka, donc ad ḥesbeɣ ar trois, à haute voix, ini-d acu la boisson i textareḍ. Un, deux, trois. Pepsi. Lait. D ayefki i textareḍ? Ur tbeddleḍ ara ṛṛay-im? Question. Non. Mačči d Pepsi i textareḍ? Normal. Qqaren-ak le magicien rate jamais ses tours, parce que dagi sɛiɣ une canette de Pepsi. Vérifiez belli teɣleq, totalement fermée. Voilà. Teɣleq, elle est toute nouvelle. Tesɛa les gaz. Wali bien. Un, deux. D ayefki i textareḍ? Le lait. Voilà. Merci. Merci, madame. Surtout, je vais vous poser une seule question. La couleur, la canette yellan daxel, elle est de quelle couleur? C'est une couleur blanche. La canne, elle est de couleur blanche. Est-ce que c'est possible, la canne-agi, elle va devenir avec les trois couleurs qui sont avec le vert, le rouge et le blanc? Impossible. Donc vraiment, c'est impossible parce que toujours, il me suffira juste de compter jusqu'à trois. Avec le 1, le 2, le 3, il n'y a rien dedans. Alors, je veux que tout le monde soit concentré sur le numéro 1. De l'autre côté, c'est le numéro 4. Mais avec un peu de concentration, avec un claquement magique, l'autre côté, je vais avoir 2. C'est l'autre côté, je vais avoir 5. C'est possible, non? Ben, d ayen i yeḍran tura dagi. Peut-être la majorité deg-wen dagi ẓran amek. D'ailleurs, même qui en tout cas, le secret, c'est quoi? Akken i tt-id-ḍewreɣ akkagi, ffreɣ wagi, twalam le 1. C'est l'autre côté, twalam akkagi le 4. Mais en réalité, l'autre côté-agi dagi, il y a un 3. Je sais pas si c'est ça. Mais lǧiha-agi toujours ma tt-ffreɣ akkagi, ad d-iban c'est un 5. L'autre côté tban comme un 4. Dagi toujours le 3 i yellan. Il me suffit un claquement de doigts, 6. Vous posez tous la question comment j'ai fait ça, alors que c'est vraiment simple, parce que même si les côtés, c'est le 3, dagi c'est le 6, mais en réalité c'est un 8. Pour le prochain tour, on va avoir besoin de cinq spectateurs wigi ara d-yalin ar dagi sur scène. Cinq personnes. Cinq, cinq. C'est bon. Une, deux, trois, quatre et cinq. Alors, Ahmed. Chaque yiwen ad yeqqim avec 1 mètre à peu près entre yiwet et un autre. Kini pour ce tour, ad iliɣ ḍewreɣ lǧiha-agi. Je vais rien voir. L'autre magicien, ad sen-yefk chaque yiwen seg-sen ad sen-yefk une carte. Kini je vais essayer de trouver la carte ad yextir chaque yiwen. Donc chacun de vous ad yextar une carte. La première, la deuxième, la troisième, la quatrième et la dernière carte. Donc dagi c'est un jeu de cartes. Les cartes sont totalement différentes. Avec cinq couleurs et cinq symboles différents. Tura, juste avant de commencer, je vais vous demander, est-ce qu'on commence c'est la droite à la gauche, non, c'est la gauche à la droite? À votre choix. C'est la droite à la gauche. C'est la droite à la gauche. Voilà. Donc, on va mélanger le jeu. Donc, la première carte. Je vais dire, marquer les cartes, et stop anda tebɣa. Stop dagi. Cfu-yas i la carte-im, snɛet-itt ar public. Snɛet-itt, qleb-itt. Donc, c'est le signe-agi. Ur qqaret ara d acu-t, ma ulac ad s-d-isel. Donc, la deuxième carte. Kif kif ad txedmeḍ akka les cartes, ini-d stop anda tebɣa. Dagi, Cfu-yas i la carte-im. Sneɛt-itt ar public. Donc, walit le signe-agi. La troisième carte, kif kif. Ini-d stop. Dagi, cfu-yas i la carte-im. Sneɛt-itt ar public. La quatrième carte. Dagi, sneɛt-itt ar public. Et la quatrième carte. Dagi, sneɛt-itt ar public. Donc, cinq personnes xtaren cinq cartes avec cinq signes différents. Tura, notre magicien, akka twalam, iqleb aqerruy-is akkinna, iwala ara akk les cartes i textarem. Donc, s-iniɣ ad d-iḍwer, il va essayer de deviner les cartes akk i textarem. Juste avant d ḍewreɣ, chaque yiwen ad iṭṭef la carte-nni-ines akka-agi, ur tt-ttwaliɣ ara akk nekkini. Ffret-tt bien, win ibɣan ad tt-yerr ar lǧib-is, ad tt-yerr ar lǧib-is, lmuhim ur tt-ttwaliɣ ara nekkini. C'est bon, zemreɣ ad ḍewreɣ? C'est bon? Juste concentré ɣef tinna, la carte-nni textareḍ akkenni, si dessine-itt-id deg uqerruy, dessine-itt-id bien. Concentré bien ɣef la couleur, lawan-nni-ines. Xemmem bien ɣef lawan-nni textareḍ. C'est bon? Le bleu, les vagues. C'est ça? Mel-asent. C'est bon. La première. Concentré bien fell-as. Dessine-itt-id bien. Si dessine avec les plein détails, kullec. La couleur, xemmem ɣef lawan-nni-ines. Twala lawan aṣfar. C'est le rond jaune. Mel-asent. Le rond jaune. Keččini a Ḥlilu, t'es unique dagi, t'es le seul i d aqcic dagi, donc ad k-d-iniɣ xtar lḥaǧa unique même keččini. Xtar lḥaǧa unique, d'ailleurs, teqwa dagi di lqaɛa, c'est le vert, l'étoile. L'étoile, l'étoile. Kemmini, en fait, je vois pas cette couleur dagi, y a pas, ulac la couleur i textareḍ dagi quelque part, c'est vrai? Non, tella. C'est le plus, le rouge. Donc il nous reste le carreau noir ad yili ɣur-s. Merci. Donc, pour le prochain tour, malheureusement c'est le dernier tour, mais c'est un tour neǧǧa-t à la fin parce que c'est un tour yesɛan un message. Un message, ce message est destiné pour tout le monde. Parce qu'on est dans une société vraiment difficile. Il y a des gens qui ont de l'argent, mais ils sont pas généreux. Genre, imaginons que leur vie, wigad yesɛan idrimen, mais ils sont pas généreux, elle représente ce petit gobelet. Lɛibad i yesɛan idrimen sont généreux, ttṣeddiqen et tout, sɛan lxir deg wulawen-nsen, elle représente ce gobelet. Mais en réalité, qu'est-ce qui nous partage, nous comme êtres humains? Une seule chose. On a un seul âme, un seul esprit. C'est avec nos cerveaux qu'on pense, pas avec ce qu'on a physiquement. D'ailleurs, Donc, la preuve, au bout d'un moment, di ddunit, lɣaci akk kif kif, la preuve. S win yesɛan idrimen, s win ur nesɛi ara, la fin, c'est ça. Donc, soyez généreux. Ǧǧiɣ-awen lehna, tanemmirt-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ s Massi Louhama, bien sûr.